W akcji wzięły udział dzieci i młodzież z przedszkoli, szkół i warsztatów terapii zajęciowej. Pola Nadziei to ogólnopolska akcja organizowana od 16 lat. W Wałbrzychu w tym roku odbyła się jej 8. edycja. Hospicjum to stacjonarne, istnieje już 7 lat, od 2007 roku. No i to jest, właściwie zaczynaliśmy wtedy, kiedy jeszcze się tutaj wszystko budowało. Także już 8 lat się spotykamy. Ja się bardzo cieszę z tego, zresztą wszyscy proszę zobaczyć i dopytują się, kiedy idziemy do hospicjum. To jest bardzo ważne, że się nie boją, a wręcz przeciwnie. Raczej właśnie mobilizują nas do tego, żeby co roku się spotykać w tym miejscu. Celem kampanii jest zjednoczenie się z ludźmi cierpiącymi, a żonkil jest symbolem nadziei na całym świecie. To znak przypominający o ludziach chorych, oczekujących pomocy w najtrudniejszych chwilach życia. Żonkil jest symbolem nadziei, a nadzieja to jest coś, co każdy młody człowiek, niezależnie od swojego wieku, może dać innemu. Mam tu na myśli osoby potrzebujące, czyli osoby chore w hospicjach, w tym oczywiście w naszym hospicjum. Teraz jesienią sadzimy te cebulki, na wiosnę one zakwitają. Oczywiście chorzy mają taką wielką radość, kiedy podziwiają, jak tutaj się zażółci całe pole. Cieszą się bardzo, często pytają, skąd to się tu wzięło, jakie piękne te kwiaty, bo zobaczycie Państwo, z okien widać po prostu to poletko i te kwiaty, które zakwitają. I wtedy to jest taki moment, żeby sobie przypomnieć, że gdzieś obok jest ktoś, kto potrzebuje pomocy. Bo oprócz takiej promocji idei hospicyjnej, to też jeszcze z reguły na wiosnę zbiera się środki na działalność hospicjów, nie tylko naszego, ale w ogóle hospicjów w całej Polsce, bo jest to działalność niedofinansowana przez Fundusz Zdrowia niestety. Podczas kampanii zbierane są fundusze na rzecz opieki dla osób terminalnie chorych. W tym roku uczestnicy akcji zasadzili setki cebulek, aby wywołać wiosną uśmiech na twarzach pacjentów hospicjum, patrzących na budzące się z uśpienia życie.